Bismillahirrahmanirrahim. Diriwayatkan daripada Hazrat Abu Umamah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang takut mengharungi kepayahan malam, tidak mampu berjaga untuk beribadat, atau kedekut untuk membelanjakan harta, atau takut untuk memerangi musuh, maka hendaklah ia memperbanyak mengucapkan subhanallah wa bihamdi. Sesungguhnya kalimat itu lebih disukai oleh Allah daripada membelanjakan emas sebesar gunung pada jalan Allah. Hadis riwayat Tabari. Keterangan betapa besar kurnia Allah, bahwa Dia tidak menutup pintu kelebihan dan darjat kepada orang-orang yang coba mengelak daripada menghadapi susah payah dalam mengerjakan amal kebajikan, tidak terdaya untuk menjaga malam untuk beribadat, tidak membelanjakan harta karena kedekut, dan tidak bersedia untuk membuat usaha yang mulia, yaitu mengembangkan agama seperti jihad pada jalan Allah, karena takut dan lemah semangat. Sekiranya seorang itu mempunyai nilai agama dan fikir akhirat, untuknya jalan masih terbuka untuk memperoleh kebajikan. Sekiranya masih tidak menggunakan peluang tersebut, maka sememangnya dia adalah seorang yang sangat malang. Perkara ini telah diterangkan dengan agak terperinci sebelum ini. Diriwayatkan daripada Hazrat Samurat bin Jundub radhiyallahu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 4 perkataan yang paling disukai Allah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, adalah tidak salah untuk mendahulukan bacaan mana-mana kalimat tersebut. Disebutkan dalam sebuah hadis bahwa keempat-empat kalimat tersebut juga terdapat dalam Al-Quran. Hadis riwayat Imam Muslim. Keterangan kalimat tersebut banyak terdapat dalam Al-Quran. Di samping itu terdapat perintah dan galakan untuk membaca kalimat tersebut. Lantaran itu perkara ini telah diterangkan secara terperinci dalam bahagian pertama bab ini. Diriwayatkan dalam sebuah hadis bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya meriahkan hari raya dengan kalimat tersebut, yakni kemeriahan hari raya ialah dengan memperbanyakkan membaca kalimat tersebut. Diriwayatkan daripada Hazrat Abu Hurairah, katanya sesungguhnya sahabat-sahabat muhajirin yang miskin telah datang kepada Rasulullah. Mereka berkata, orang-orang yang berharta membolot darjat-darjat yang tinggi dan nikmat yang kekal. Rasulullah bertanya, bagaimana? Mereka menjawab, mereka bersolah seperti kami bersolah, dan mereka berpuasa seperti kami berpuasa, dan mereka bersedekah sedangkan kami tidak dapat bersedekah. Mereka memerdekakan hamba sedangkan kami tidak dapat memerdekakan hamba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah aku ajarkan kepada kamu sesuatu amalan, yang amalan itu kamu boleh mengejar orang yang mendahului kamu, dan kamu akan mendahului orang-orang selepas kamu. Tidak akan ada seorang pun yang lebih afdal daripada kamu, kecuali orang yang beramal seperti kamu amalkan. Mereka menjawab, beritahulah kepada kami ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu bertasbih subhanallah, Allahu akbar, dan bertahmid alhamdulillah tiap-tiap lepas salat 33 kali. Abu Saleh Parawi hadis berkata, maka orang-orang miskin kembali bertemu Rasulullah, lantas berkata, saudara-saudara kami, orang-orang yang kaya telah mendengar wirid yang kami amalkan, dan mereka pun sudah beramal sedemikian, karena sifat mereka yang gemar untuk beramal. Rasulullah SAW bersabda, itu ialah kelebihan daripada Allah yang dikurniakan kepada sesiapa yang dikehendaki, sesiapa yang boleh menghalangnya. Satu kisah yang sama disebutkan dalam sebuah hadis yang lain, bahwa Rasulullah SAW bersabda, untuk kamu juga Allah telah disediakan satu amalan yang menyamai pahala sedekah. Ucapan subhanallah adalah sedekah, ucapan alhamdulillah adalah sedekah, menggauli istri juga sedekah. Sahabat bertanya Rasulullah dengan kehairanan, wahai Rasulullah, adakah seorang yang menggauli istrinya sambil memuaskan nafsunya akan mendapat pahala sedekah?
Rasulullah SAW bertanya, sekiranya dia melakukan perkara yang haram, adakah dia berdosa atau tidak? Jawab sahabat, pasti dia berdosa. Jawab baginda, begitulah juga apabila dia meletakkan di tempat yang halal, maka dia akan mendapatkan pahala dan ganjaran sedekah. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Insyaallah apa yang kita dengar kita amalkan oleh pelajaran insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi.